Maye ma Mbok Basaa. Paragraphe 74. Nyañ nye, Me yik le minkwel nwés mi yé bañga, ndi me ntehe le u ngi yii mañge. Mode nye, Bés we minkwel mi nsôk len inyule u yé muda, me yé mundôm. A bat ki nyañ le, Baa hala nyen u ngwale? Mut nye ki nye a nyi bé nañ i man. Ndi nyôgôl wem lingen a nyi nañ yem iloo we. A nyi ki mam ma gwel i nañ yem. Nwas me me gwel kii me nyi. A mélés minkwel ni nyañ. Mode a sébél isañ, a bat nye le, Bôt bañen u gwéé i ngaba yoñ? Isañ nye le, U nsômbôl kii inyu bôt? Mode nye, Me nsômbôl yi bo le i ngéda nson wem w'a bôdôl, me yik lihaa joñ. Isañ nye, Ngaba yem tole bon bem, u nsômbôl kii? Me ntjél bé me timbhe we inyule mbañ a kuhul bisai inyu mbagda. I pes yem, man wem nu bisu le Nti Sop, Makani ma sop, Hende sop, Biyem bi sop, Ôt sop. A bat isañ le, Baa i bôt bana ba yé i si yoñ? Isañ nye, Me ñéba we ndap yem, ndi bés bobasôna di yé balal ba mbañ. A bôn bés ñane numpe ilole a ntémb i liaa. A bat isañ le, Sôgôl nan a témb i liaa? Isañ nye, I mbok yés, jo ki jo, bisai to makak, li mbôña ndigi i kel ngand bakugi tole i kel ngand liaa. Basôgôl ba ba kéblak bakugi, ba kéblak liaa, ki mbañ a ma téñ matiñ momasôna behee. Mbañ a gwel nson i loo sañ ngok. Hala kii ngok a bé jés bôt, u yibil bo baso mis, u ti bo ngui kii u nhoñol hanano. Mode a hoñol le nyôgôl wé lingen a ba a gwé yi i loo balal ba mbañ bape, ni ngui ki. Ndi yom nyôgôl wé a ba yi sundul. Mode a mal ba nkôs maéba ma mbagla mana A jôp u bo nwii inyu a pam i mbai bagwal bé inyu i lôhbe i nya yi u bo nwii ba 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 gwé. A kahal lôhbe ki le ba éba nye lelaa mut a nkôs ngui ni i ba mut a yé le a ane, ni laa mut a yé le a léñél libii li mbañ. Ndi u bo nwii ba ha nye likañ. Inyule ba ba yi mam momasô inyu gwét, ba yi ki mam mbañ a ba boñ ni matiñ momasô. Paragraphe 76. Kel i yé bañ mode nye. Bingond bi nwii bi yé hana, bi bem me lôñni bihéndéé. Nwii nye, bingond bini u ntep bi gwé balôm. U ga boñ laa ndi u yoñ gwo? Mode nye, Me ga timbhe bé. U u sude bañ, a ke a lal i lép, a ke i pôdôs nyôgôl wé lingen. A añle lingen mam a mpôdôs u ni nwii. Lingen nye, Me nti we pason, ni njum kôt, ni kôp i maton u ga éde i tôl yoñ. I ngéda u ga pamna i gwom bini me nti we, u ni nwii ba ga nok ndutu ngandak. Ba ga hañ we i mis ngandak ngéda. Ibale ba nke, ndi u éba nson u gwom bini me nti we, u gwel i jam mut binam a mah gwel bé. Ndi ibale ba yé ha, u ga la bé gwel jam li hélha i mis map. Ha nyen bôt b'a yik kon we woñi, u boñ kii u ga gwés. Hala ki nyen Morde a pam, u bo nwii ba ke i mbus liaa i homa libii li mbañ li bane. Hand mbok i Morde. Paragraphe 77. Morde a yiga yoñ mambai map kiki mbai yé. Mam ma yônôs ima le a nol ngond i nti sop i bisu. A tém soñ ha i mbai yé, a jô nye. A boñ ki hala inyu ngond hende sop i bisu. I mim mini nwoñ mi bôk nene i mbok liaa. Bôt ba lôl liaa likak li hi mut li ba ngi kola, a huu. Ha nyen mbok yés i gwé ngui ngandak kiyaga. Nyemb i ba ngi yiba le mut a nwo. Jon Sop a egbene Mode. Ba yi bé jam ba yi le ba boñ ni nye. Mode a tehe bañ le bôt bobasôna ba nhel inyu yé. A ke, a gwel bingond bi hindii Sop gwobisô ni bi nti Sop. A huuna i mbaa yéé. Paragraphe 78. Hanano njelel i jôp i liaa. Nti a kahal unbene nsañ ni manyañ Héndé. Kel yada, Sop bo nwaa Ngombok ba sébél Mode. Nwaa a ti bo bijek. Ba mal bañ je, Sop a kal Mode le, Mam u mboñ, ngok to mbañ to mut a sima bé mo. Jam li bisu le ngok bo mbañ, to mut a tehe bé mim, ndi to añal inyu jam lini. Kii di gwé hana di lôl bé u, to nwii. Ndi hanano mam makeñi ma nkahal gwéla. Ndi di nyi le, ilole ba ba huu, ba kébél liaa ni mañgal, ni ki le u nol bôt, u huwe bo isi, jam bés di nyi bé. Hala nyen bés nyuñ di nsébél we, i yih we le, loñ yosôna i ñegbene we inyu magwelek moñ. Me nti we ngén mbok le, Ngwondok bitjep ki yol. Paragraphe 79. Mode Ngwo-Njék a telep ni nyayak yosô, a kal le, U pôdôs ha bañ me ngélé i nyônôs aa. Me kwee ug yem hana, béé nwaa woñ ni séblene me limut li bôt, ndi ug yem yon me kit. Ha i mut numpe bé. Len me nol bôt ibaa, u sébél ndigi me, béé nwaa woñ. A kal bañ sañ hala, a ke a haba njum kot yéé, a gwel pason yéé i woo, a ke ba kop yéé i maton i tôl. A sôs a nsumble yak isañ, a kal nye le, U mpôdôs ki me? Isañ nye, Ndimbhe tole mbadga, u nlo i kii? Me nkééne we ngén, u nok bé yo? A kal isañ le, Ba legel a bigda bimai bi manyañ a bol balôñ bee kok. Ini nyen a yé kiki tata. I sôgôl woñ a luhul i sôgôl wem munu i mbok ini. Me mbôk ki me añle bé le jam li ga lémél me, jon me ga gwel. Kii a mal nyéyél bagwal bé, a huu i mbai yé. Lelôm nwee.